بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pẽgd fãa gilli bee ne Wẽnnaam sẽn yaa bũn-naandsã naanda, sẽn yaa bũn-naandsã goonda. D pẽgda Wẽnnaam, d kota Wẽnnaam sõngde, d kota Wẽnnaam kãnegde, d kota Wẽnnaam pa-sõngo dĩinã pʋga. Wẽnnaam sẽn kãneg ned nina, yẽ soab la kãnegda Wẽnna kãnddo. Wẽnd sẽn menes ned nina me, yẽ soab la menemda Wẽnna zãagd ne menengo. Yẽnda loogd poore d maanda kaset n tabende ned sũyã la zɩlma soab ka be sẽn tũud ne hakɩɩk n tɩlg ka be rala Wẽnnaam. Wẽnnaam yɛla a yembre lagm n tagr ka be na pa tar paga, pa tar biiga, pa tar nom sõm taaga, pa tar gees n taage. Yẽnda loogr poore le maanda kaseto tɩ d zug-soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam a yaa Wẽnnaam yemma, a leb n yaa Wẽnnaam tõn-tʋʋma. Tɩ kot Wẽnnaam tõ pʋʋsa n tɩlga a ne a zak rãmb la a sahabse la a ned wã neda sẽn na n pɔgb ne manegre hal n na n tʋg n tõke dĩinã rolb daare. B fãa yel loogd poore d pʋʋsa taaba ne lislaangã pʋʋsem kot tɩlgre la yelsgo la albarka n kõ taaba. Wẽna tɩlgdo, wẽna yʋlsdo, wẽna maaned fãa yella barka. Rel woto la yaa Wẽnnaam segl sõngo soab ning sẽn lom sẽn kõt rũndã zaaba sẽn yaa arzũm zaabre n zemsd ne jumada al-ula a rasmã tãabo nabiyaamã hɩɩra yʋʋm 1445 sẽn zemsde ne novembra rasem 16 yʋʋm 363 yʋʋmde. Yel yaa woto n daar zaabre la Wẽnnaam maan segl sõng n kõdo tɩ le paam taaba Masjid Rahma na n le sõs ne taaba ne sharh sunna للإمام البربهاري رحمه الله تعالى وغفر له. تروندا أريكدا إمام البربهاري سنيلي: ومن قال الإيمان قول وعمل يزيد وينقص فقد خرج من الإرجاء أوله وآخره. رلي إمام البربهاري أولي مقطع كان فوق: ومن قال لنني نسنيله الإيمان تسد كسنغن وينما قول يا قيغة وعمل لتومة يزيد أباه دمي وينقص لا وغده فقط سلا حقيقة خرج نين صبا يمي من الإرجاء مرجئة وفقه أوله أنينم وآخره لا يولو. وللي قوم كان اتنا ما تعليق بلفو أزغو يولون وشرح وفقه موسى ورسم من بي إن كندي نكندي نوبلا لأن المرجئة بدي مرجئة. Alghulatu minhum sẽn maan tɩ gãng todga b pʋgẽ, yaquluna, bãmba yetdame liimãngã wa yẽme al-imanu, tɩ sɩd kɩsengo ne Wẽnde, huwa al-ma'rifa, ya milim ne Wẽnnaam belem yel. Fo sã n bãng tɩ Wẽnnaam be be lame, yã wa yaa liimaango. Fo sẽn dat bũmb ning fãa yelle n na n tʋm mosã, bos tɩ tʋm. Fo rat bus yũudãam, fo rat bus zu, fo n dat fãa bal bos tʋm. A pa tar tõkde ne liimaang nina sẽn be ne fooma. Dɩl wãnda yaa allam koɛɛga almurji'a. Bãmba nengẽ al-imanu huwa al-ma'rifa, yaa fo bãng tɩ Wẽnnaam be be lame. Fo sã n bãng tɩ Wẽnnaam be be lame, saam. Bãmba nengẽ yẽ wala liimaang tɩ bãmba dãmba mosã yaa sẽn tol n tɩ maan tɩ gãng todga murji'a wã pʋgẽ la bãmba dãmba. Wa hum aljahmiya, bãmba la b boond tɩ almurji'atu aljahmiya. Wa minhum, la bee murji'a wã pʋgẽ me yaasa man yaqul, sẽn yetde al-imanu, tɩ liimaango tasdiqun bilqalbi, yaa sedgde ne sũ-bilã, sũurã sẽn na n kɩs seeda, wa nutqun billisan, tɩ zɩlemdã me leb n gom, zɩlemdã yẽ me gom la ilaha illallah muhammadun rasulullah faqat. Yã wã yeen tã la liimaang. Fo yel yãmb sã n ges yẽelem dãmbã gomde la yiib dãmbã gomde fãa pa wõnde ahli sunna wal jamaa sẽn kõ liimaangã vẽenem nina wa. Bala bãmb yeelame tɩ al imanu qawlun wa amalun, liimaang yaa koɛɛga la tʋʋma, yazidu, a paasdame, wa yanqusu, la a woogde. La bãmba rãmbã, yãmb na mikame tɩ bãmba sẽn kõ vẽenem nina wã pa woto wa. Bãmb nengẽ golaata yeelame tɩ al iman, tɩ imaangã huwa al ma'rifatu faqat, ya bãng Wẽnnaam bala, yẽ yaa yentã sekame. Tɩ bãmb pʋgẽ me yaasa be be sẽn yetde al imanu, tɩ limaangã tasdiqun bilqalbi, yaa sɩd kɩsengo ne sũ-bila, sũurã kõsɩda, wa nutqun billisan, tɩ zɩlemdã be leb n gome, yẽ wã teka la limaangã n pa yẽnde. Idan wala yadkhulu al-amal, tʋʋmã pa kẽede fi l-iman, imaangã pʋgẽ ye, wa pʋʋsgɔ, wa nu-leere, wa zaka, wa hijiimdu, rogem tõkre, malgrã kõbga fãa, tʋʋm bãmba fãa pa kẽ limaangã pʋgẽ ye. Fo sã n bãng tɩ Wẽnnaam be be lame, yaa yẽ bal la limaango. Sẽn kella ba fo sã n pa tʋʋm ba, yel ka be. Bas pa pʋʋse, bas pa loe noode, bas pa maan hijiimdu, yẽ fãa pa naag limaangã pʋgẽ ye. Yẽ wa yaa allam koɛɛga almurji'a, yaa murji'a wã koɛɛg la woto. Wa yaqulu, la b leb n yetd n yaasa inna al-imana, tɩ d bãng tɩ limaangã yaasa la yazidu, a pa paasde, wala yanqusu, a pa woogdme. Koe-kãngã yõsga ne alla ahli sunna wal jamaa. Ahli sunna neng limaang paasdame la a woogde, a paasda ne tʋʋma la woogd ne wẽn-kɩɩsg. Woto la ahli sunna wal jamaa loɛɛga. La bãmba nengã bãmb wilgame tɩ limaango la yazidu, a pa paasde, wala yanqus, a leb n pa woogde. Limada, bõe kɩta pa paasde, bõe kɩta pa woogde? La be tɩ liannahu akhraja al amal min al iman, bade bãmb la sẽn yis tʋʋma wã limaangã pʋgẽ wã. Tʋʋma wã me n tõe n paas ãdem-biig limaango. Bas tʋʋm na n pa tʋma n kɩt tɩ limaangã me woogo, la tʋʋm wã meng la sẽn ka be limaangã pʋgẽ wã. Wã n kɩmsã tɩ bãmba nengẽ limaangã ka paasde, limaangã pa woogde. Wa ahli sunna la, amma sunna rãmba, yaquluna, bãmb yetɩdame yaa al imanu, limaangã yaa qawlun, yaa koɛɛga, wa amalun, la tʋʋma, yazidu bitta'a, a paasda ne Wẽnnaam tũudum, pʋʋsgɔ, nu-loeede, zaka, higimdu, tʋʋm bãmba paasda limaangã, wa yanqusu bilmasiyati, la a woogdẽ ne wẽn-kɩɩsgo. Faman qala hadha alqawl, rel ned nina sẽn yeela a koe-kãngã, al-imanu qawlun wa amalun, limaangã yaa koɛɛga la tʋʋma, wa i'tiqad, la loɛɛga, yazidu bitta'a, a paasda ne Wẽnnaam tũudum, wa yanqusu bilmasiya, la woog ne wẽn-kɩɩsgo, faqad kharaja, hakika yẽ wa soaba yiime, min hadhihi albid'a, bid'a kãngã pʋgẽ kɔ, bid'atu al-irja, murji'a wa bid'a wa pʋga a yii gill fas, wa hiya bid'atu al-irja kulluha, a gillã fãa a yiime, awwaliha, a rẽenem, wa akhiriha, la yaoolo. Yẽ wala Imam al-Barbahari sẽn wilg kaame: man qala الإيمان قول وعمل يزيد وينقص فقد خرج من الإرجاء أوله وآخره. طيب، بدي وشرح وقوم موسى الشرح. قوله شيخ صالح الفوزان بيتي إمام البربهاري كوي كان هيلي: ومن قال الإيمان قول وعمل يزيد وينقص فقد خرج من الإرجاء أوله وآخره، ليت لما ذكر وقت ناس بودي أن المرجئة تمرجئة من أصول الفرق الضالة، بام ناغمي زمني سهم من بابا يغا بو بدي بام يا يغا دا يمدي أبي يا يغا دا يمدي هن يسول نساء هن يا من مدي بقوا. بينا أفين رموسان مذهب أهل السنة، أهل السنة والجماعة نكنرة، وأنه ضد أو ضد مذهبهم، أهل السنة والجماعة نكنرة يا لبندي نينبام برام نكنرة مرجئة، لأن أهل السنة بدي أهل السنة والجماعة يرون بامبنيمي أن الإيمان تليمان يا قول يا قيغة وعمل لتوما واعتقاد للويغة، وأنه يزيد وينقص، لما نمل من باهدمي لوغد، كما دلت على ذلك، وهن تغلغي وتزغو الأدلة، دليل دنبا، من كتاب الله هي ونام غفا وسنة رسوله، لو أن النبي صلى الله عليه وسلم سنة، بخلاف مذهب المرجئة تيوان يسقى مرجئة ونكن الذين نبني سبا يرون هني أن الأمل تتوما ليس داخلا يبكيدي في حقيقة الإيمان، ليمان حقيقة بوي، ليمان حقيقة بوي، وليل بام مدام موسى يبدأ رمبا مرجئة من أهل البدع والأهواء. وللي مقطع كان صعب إمام البربهاري لبن كينغ تاولي يتوانا قوله ومن قال لنني نسنيلي الصلاة بوسره حلف كل بر ملغد وملغد فاجل بوري ساكدم وفاجل لنوين بوسره أبوري ساكدم والجهاد مع كل خليفة لزب جهاد لغم ندين لده فاجل سن لتسي وندم دينا طوري ولم يرى للبن بياندي الخروج على السلطان ينتغي دين تور صبا بالسيف نسوغا وداء لهم للبن كوسن كوبا بالصلاح نما لغدي يوم سبب أمانة وانا يوم سبب يم فقد خرج يوم سبب يمي من قول الخوارج. Hawarija goam pʋgẽ, hawarija goamã pʋga, yẽ me yɩa pʋgẽ, awalihi a yẽenem wa akhirihi la a yaoolem n lebg gomda yaasa. Imam al-Barbahari yeelame: as-salatu, pʋʋsgɔ, halfa kulli barrin wa fajirin, n tʋge malgd wa malgda fãa gilli la ne wẽeng fãa gilli poorẽ sakdame. A soaba sã n yaa malgda, fo yɛlsa poorẽ pʋʋse, sakdame. A soaba sã n yaa ne wẽeng me, yɛlsa poorẽ pʋʋse, sakdame. D na wa kõ vẽenem zĩ-kãng wa ye bad yaa mime tɩ dĩinã na namsa sãnda pa yɩ tels gilli la Wẽnnaam maaname tɩ yaa yẽnda la taoor soaba, yẽnda la taoor soaba. Rel yãmb yɛlsa poorẽ pʋʋsa, sakdame. Yãmb kõta la a hake la yãmb kos Wẽnnaam yãmb rella mosã. Wal jihad, la jihadi zabde, ma'a kulli khalifatin, lagm ne ledsd fãa gilli sẽn led sɩ Wẽnnaam dĩinã zãabo t'a yaa taoor soaba, fo yɛl sẽn tʋngã poorẽ zab ne pɛ, yẽ me sakdame. N yeela a koe-kãngã walam yara la leb n pa yẽ me yaasa alkhuruj, yiibu, ala sultan, dĩin taoor soaba zugi, bisayfi, ne sʋʋga, wa daa lahum, la leb n kos n kõba bisalah, ne malgre la tẽeg tedga, faqad haraja, yẽ wa soaba hakɩk pʋga a yiime min qawli alkhawarij, khawariya wam pʋgẽ, awalihi a rẽenem wa akhirihi la a yaoolem. Bõ relle gom kãngã mosã d na n maana ta'liq yẽme zugu la d yaool n wa sharha wã pʋga. Fala yakhruju min qawli lkhawarij, ned pa yɩte khawarija goam pʋgẽ, khawarija goam pʋgẽ la khawarija ne kẽndrã pʋga la b loɛɛgã pʋga, illa ida kana ala hadihi sifa, rellame t'a soaba be sɩf kãngã zugu tõnd sẽn na n togs tɩ wata. Yusalli, a soaba sã n pʋʋsdame halfa kulli barrin wa fajirin, malgd wa malgd fãa gill poorẽ la sẽn yaa wẽeng fãa gilli poorẽ a pʋʋsdame. Yẽ wã a zoe n welga ne khawariya, a welga ne allama alkhawarij. Wa yujahidu, la leb n zabd jihadi ma alkhulafa, lagme ni dĩinã ledsdba, wal umara, la dĩinã nanamse. Wala yara alkhuruja ala sultan, la leb n pa ne yiibu n teeg sã yẽ ne wala dĩin taoor soaba bisayfi, ne sʋʋga, wa daa lahum, la leb n kos n kõba bisalahi, ne malgde, kharaja min qawli alkhawarij, yẽ wa soaba me yiime khawarija goam pʋgẽ. Wa ida ahalla, la a sã n sãame biwahidatin, ne yembre n yɩ tõnd sẽn sõdg yɛl ninsã pʋgẽ wã, min hadihi lumur, yẽ yɛl ninsã tõnd n pʋda, ma kharaja min qawli alkhawarij, yẽ wa soaba pa yɩ khawarija goam pʋgẽ ye. Ba sã n wa ne tɩ pʋʋsg pa segde n pʋʋse tɩ sã n pa ned sẽn yaa malgda 100%, fo lebga khawarija pʋgẽ neda. Bad yaa wala sẽn tog tɩ loogo dĩinã na namsa zĩnnã pʋgẽ sãnda sẽn pa tɩls gilli la ba sahab sã ra pʋʋsda poorẽ kɔ d sã n dɩk bilgd wã wala Hajjaj ibn Yusuf Assaqafi a yɩ bõe amir, a yɩ dĩinã taoor soaba la nin-kãngã soaba a ra yũuda rãam. Hajjaj ibn Yusuf Assaqafi a ra yũuda rãam, a tõe n pʋʋsa zafade Dakar nu la leb n yɩ safak, a yɩ ned sẽn daagd zɩɩm wʋsgo. A tõe n dʋʋ mimbada n maan kʋtba n sig n kʋ neda, yẽ n kʋ Said ben Jubair. Hajjaj bin Yusuf Sakafi yẽ n wẽ Wẽnnaam rooga ne misilli almanjanik taariisã pʋgẽ, b wilgame tɩ ned pa tʋm tʋʋm kãnga sãn pa Hajjaj ibn Yusuf Sakafi. La yẽ me la limam kãseng yẽ n da pʋʋsd nebã arzũm, yẽ n pʋʋsd b kibsa, yẽ n pʋʋsd b no-lokode, yẽ n lot tãpo ne jihaade sahab sẽn da pʋʋsda poore. Bõe yĩnga? Wahdatil kalima, lislaambã na yino yang sũurã ye nugã yembre b pa rate tɩ welgr kẽ lislaambã ne taabã soko bad b sã n pa b zags n pa pʋʋsa poorẽ neb n na n pasg n base taoor soabã pʋgẽ tɩ b pʋʋsda poorẽ. Bala a yaa wẽn-kɩɩs ka ye, pa kɩfd wa, yaa wẽn-kɩɩsa. Lislaam sã n yũud dãam yaa wẽn-kɩɩs wa, yaa kɩfd be a yɛ de a pa yetɩ naamã yaa halal tʋʋma ninsã sẽn tʋmda yaa wẽn-kɩɩsg tʋʋma yel yɛlsa poor n pʋʋse sakdame la hawaarija loɛɛgã pʋgẽ mosã ned sã n pa 100% b pa pʋʋsda poorẽ ye, b leb n pa lagmdame yaasa n zab jihaade ye. Rẽn kɩ tɩ d ra wilga kaane Alhasan ibn Hay ibn Salih d wilgame tɩ yã wa soaba min alkhawariji alqu'at a wilgame tɩ Wẽnnaam sãdi sã n yaa koabga tɩ waliyel amra yik n tʋm pis wai la a wai n kong pãnga sẽr ya yembre la a pa tõoge la yetɩ ma qataltu ma'ahu aduwa, mam pa lagmda n yɩ n tɩ zab ne bɛ bad yẽ menga yaa Wẽnnaam bɛ. Hawarija ne kẽndẽ la woto kɩɩme tɩ ned sã n yaa wẽn-kɩɩsa a pa pʋʋsda a poorẽ yẽ me pa ahlu sunna wal jamaa loɛɛge. Ahlu sunna wal jamaa loɛɛgã pʋga a pʋʋsda malgd wa malgd fãa gilli poorẽ sakdame tɩ b yalsa poorẽ pʋʋse. Lislaam me sẽn yaa wẽn-kɩɩsa b yalsa poorẽ pʋʋse sakdame yãmb pa yende la hawaadija ningẽ d pa maan yãmb pa yende bõ del welgda la woto. Rẽn ket Imam Barbahari wilg kaane tɩ wãna as-salatu khalfa kulli barrin wa fajirin wal jihadu ma'a kulli khalifatin la zahab jihadi lagb ne ledsd fãa gilli sẽn ledse Wẽnnaam dĩinã taoore sakdame tɩ fo yɩ n lagma n tɩ zab ne bɛ sã n pa hawaadija bãmb n yet tɩ yẽ menga sã n pa tõog n pratique sãndi wã koabg zugu bãmb pa lagmda n yɩ n zab ne bɛ ye, bad yẽ me yaa Wẽnnaam bɛ alla la sẽn tõe n tʋm sãndi wã koabga zugu yaa alla soab mo hawaadija zu-loeega yaa zĩ-kãngã kɔa yãmb pa yẽnde. Izan relle mõra wilgame masã ned wã ned sẽn wa n pa ne pʋʋsgɔ wẽn-kɩɩs poorẽ kɔ a leb n pa ne yalse dĩin taoor soab poorẽ tɩ n zab ne bɛ wẽn-kɩɩsg sabab yĩnga yẽ wã soaba a ket n nan pa yi hawaarija tagsg pʋgẽ a lagm b lame, a lagm b lame tagsg pʋga a lagm b lame lianna ba'd annas tɩ pa dee nebã sãnda rũndã mosã nebã sãnda al'an mosã yaslukuna masalik alhawarij ya hawarija ne kẽndẽ la b kẽnda fi mawaqifihim b yalsg zĩisi min alhukam ne wala dĩinã bʋ-kaoodba la tẽ tɩ dĩinã na namse alhukam alladhina yahkumuna bishari'ati alislam bʋ-kaoodb ninsã sẽn bʋʋde ne Wẽnnaam sãdi wã wa indahum akhta la mikame tɩ tudgd sãnda n be nebã, tudgd sãnda n be nebã wala mak zamaana yaa sãdi tẽng wã b bʋʋda ne alqur'ana b bʋʋda ne Wẽnnaam nabiyaamã sũnna pa woto bɩ la pa malɛg soaba tudgr n mi wa kẽ zĩis sãnda tudg kãngã sã n wa kẽ yaa ãdem-biis wɛ d lem pademba tɩ bãmb me yaa neba pa malɛgs kɔ la hawaarija nengẽ mosã bãmba tikda rella n yeel zãma wã ha yik tɩ d maan wãna tɩ d yɩ n dãmba ned fãa yi naara teoogo tɩ d rigba tɩ b yaa bõe yaa Wẽnnaam bɛɛba, yaa Wẽnnaam bɛɛba ne ne kẽn-kãngã mosã zamaana fãa yel rigimdame bad yẽ pa na n yã goos need sẽn yaa sãdi rũndã zamaana pʋga tẽn-kãng ka be yãmb n pa yã ikhwana la hawarija sẽn dãmbd goos needa ye b rãmbda la bala rẽ la b lɛɛba bal kɔ yãmb pa yele tɩ tẽms ninsã fãa gill me b sẽn leebde n dat n na n maan wãna n yet tɩ bãmb na n bʋʋ ne sãdi wã sãdi ket n pa tʋm zamaan bãmba ye. Sẽn rɩke tɩ n ka tʋmde zãma bãmba ye. Exemple, Algérie. Algérie sẽn rɩke tɩ n tʋmd Algérie la neb million wa ne ki Algérie ne sãri wa yʋʋr yĩnga tɩ b rat n na n buug ne sãri sãam yõe ka tɛka pagba, rapa, koabmã sẽn kʋ sãri bɩ. Égypte sẽn na n dig wala 90 ihwana sẽn be be yãmbã ne tɩ sãri b rat n na n bo sãri ket n bee be la sãri sẽn ket be yaa al ahwal shakhsiya faado fur kaoogo yɛl ninsã n tar tõk ne fuya el bãmb n be be wa sã n pa dɩ sẽn kella yaa qawanin alwadaiya ya la loi rãmb ninsã bala assemblée wa sẽn votd n degl ne wã yaa rẽ bal pratique di wa sãndi bɩ sãndi wã bɩ tɩ zamaana yaool n wɩngdẽ n pa yẽnde zamaana wɩngdẽ tɩ yaa sãndi li bãmb data n na n tʋ n pa yẽnde إذن موليت وعندهم أخطاء يطعنون فيهم b zãngda wa b lame ولا يدعون لهم b lem n pa kot Wẽnnaam n kõtba ne segl sõngo la manegde ويؤلبون عليهم la b leb n põmpd nebã mosã na namsã zugu rẽ n ket duata wʋsgo wa ne sẽn pa mi mak zamaana yaa moẽm n be be rũndã dũnã be prison rãmbẽ wã la neb ninsã n pa mi ahl sunna wal jamaa na kẽnd neda yaa bãmb critique naama bõe n ket tɩ naamã yik n yõgd na namse bãngdba n pagdẽ bõe n ket tɩ b pa na n basba tɩ b yi n taas Wẽnnaam diinã la b na kẽnd neda sã n mik t'a na n wa ne zu-leese la na n wa ne zũnde la na n wa ne yõe sãanga yaa tɩla tɩ b yalsba bade bãmba sẽn wubd nebã ne na-kẽnd nina wã pa na kẽnd sẽn na n wa ne manegr wa yaa na-kẽnd sẽn na n wɩng zamaanẽ pʋgã wã n ket tɩ b mi wa yãk wẽem sãnda n yalsba sãnda menga tɩ b sigs b mimba rãmbã zutu pa na leb n dʋ mimba d yaase sãnda tɩ b yals b karen-dãmba sãnda b kasɛt rãmbã b sẽn da sẽegde tɩ b yalse na yɩl n paam n kooriis tudg nina sẽn be b goamã pʋgẽ wã bale b na n wuba bõe b na n wuba kom-bibiisã n doglba na-kẽndr zugu sẽn na n wa ne zamaana wãabo n pa yẽ kom-bibiisã sẽn zĩ wã yaa b zɩɩmã ka yeedame wa b zɩɩmã ka yeedame yẽla b sã n maan wãna b sẽn dogdg b sol la nin zugu n yeel b tɩ yaa dĩinã yaa sãdi b tʋmdame tɩ nare wala n yẽ me la sẽn be rũndã zamaana kɔ n pa yẽnde yaa neba tɩ b belg b lame b belg b lame n yeelba Wẽnnaam sora la woto Wẽnnaam dĩinã menga hakɩɩka la wotone kɩɩme tɩ baa na n sega yõoda yãkdã pʋgẽ a sakame n pa yẽnde ba tɩ wa mikame tɩ tudgr zugu la yẽ sẽn pa mi wã n pa yẽnde yelle wẽn bãmba duatul fitna ya fitna wã bao neba d ket bãmba sõmbame tɩ b yalsba sõmbame tɩ b maan wãna tɩ b yalsba sẽn tab na yõk n page b paga sẽn tab na yõk n zĩnige b zĩndga tɩ nebã paam laafɩ tɩ kom-bibiisã meng tagsgã tõog n wa zĩigẽ kɔ n pa yẽnde yell yaa yã wã wãne rũndã zamaana yãmb ne tɩ moeem sãnda pa tar sẽk n zĩ zĩiga yeng wã tɩ yaa zoeesa tɩ b gẽesda wa yẽ menga sẽn gilgda sagd n gilgd n põmp neba n wat n yɛl sẽn ka be n pa yẽnde pa na n togs nebã Wẽnd n yeele Wẽnnaam nabiyaamã n yeele a togd n kẽ yɛla sẽn na n wa ne zu-leese n yẽ zamaana yɛla n maan wãna n kẽesd nebã so-kãngã zugu idan relle moda yeel wãna yat'anuna fihim b zãngda na namsa wala yad'una lahum b leb n pa kot Wẽnnaam n kõtb ne segl sẽn koe wa yu'allibuna alayhim b leb pidsda nebã tɩ b yiki n teegba wala wa zu-rãmbã fãa ra y sak ye yɩ gɩdg yel-kãngã tɩ ra tʋm ye tɩ yaa sãanga ne Wẽnnaam dĩinã bãmba nengẽ yaa b yiis koam bala n põmba tɩ b yi n tɩ halk n tɩ maan wãna n tʋg n halke tɩ b leb n maan wãna tɩ b leb n tigb nebã taab yaasa leb n yiis yaasa le tʋm tɩ tɩg n ki yaa woto la bãmb tʋʋmã kɔ n bãnde hawaadɩga ne kẽndã yaa woto bal kɔ wala tõnd n togsã sab tɩ loa Alhasan ibn Hay ibn Saleh yẽ menga ra pa yit n tee naamã wa aye la a karen-biisã la a põmpata kɔ a sã n zĩnda karengã zĩigẽ aya a suiida karen-biisã sõma karen-biisã sã n yik n kẽ tẽngã a tẽngã wɩngdame koe la yẽ menga ned kpa na n wʋma gomde a sẽn gom n maan wãna n kritik naamã ye. Aye, a pẽgdame la solgr pʋgẽ mosã la yiisd nebã a ne rel ne kẽn kãngã fãa yaa ne kẽndde sẽn yõsg ne ahli sunna wal jamaa ne kẽndbã relle d wata sharha wã pʋgẽ mosã. Cheikh Saleh al Fawzan b yeela sharha wã pʋgẽ tɩ wãna, b yeelame yaa qawlu imam al Barbahari sẽn yeele: ومن قال الصلاة خلف كل بر وفاجر والجهاد مع كل خليفة ولم يرى الخروج على السلطان بالسيف ودعا لهم بالصلاة، قوم كان عليه وانا هذا بريء إن كان صوب بيدغا من فرقة الخوارج، هي خوارج سلو بوغ سن ساكاني قوم نينا إمام البربهاري هنغان غوتو أصوب بيدغا من هي خوارج سلو بوغ، لأنه ذكر الفرق الأربعة. بالإمام البربهاري أبودا سلونا سلا الناس سيبيد أو نيقة. فمن التزم بالسمع والطاعة نيني سن وان تبندا منغا نيومبو لا ساكنتون لولي أمر المسلمين نلي هلام بتور صبا ولم يخرج عليه للبن بيزغو بسبب خطأ نتدغ سبب أقطع فيه أهن تدغ بوين وهو دون الكفر تي يا تدغري سن پتا كفلم يه ya tudguri sun pata yayi ne hun pata kiflim zinge ye aw ma'siyatin wala winki so waqa fiha asun lui apoin wa hiya duna al-kufr tayawlun pata kiflim me. Fa hadha madhhab ahli sunnati wal jamaa. Ahli sunna wal jamaa na ken lawto, ahli sunna wal jamaa na ken lawto dina nan namsa pama jagase bam me ya adum bisi adin bi me tudugdame a paamdame tɩ semse yãmb pa yẽnde yell b sẽn tudg n zĩig nina tɩ tõnd yaafba tɩ tudgrã sã n pa ta kiflem zĩige, tudgrã sã n pa ta bõe kiflem zĩiga la bata sã n taa kiflem zĩiga bãngdbã yeelame a tɩdgd sakdame tɩ yãmb tɩdga n wa ne sẽn yaa manegda la rɩ mosã yãmb na n gesame yãmb menga tara tõog kãng bɩ tõoga ka be yãmb sã n mik tɩ yãmb tara tõogo sẽn tõe n yãka taoora la yãmb wa ne ned sẽn yɩɩd malgde tɩ zɩɩm pa daage n yãkda la taoora la y wã ne ned tɩ n ledse la yãmb sã n mik tɩ pãng ka be n tõe n teega ye a tara a sodaase a tara a zab teedo yãmb me yaool n pa tare sã n pa yɩ pagba maan soose yãmb sã n yɩ yetɩ y na n teega yã wã ya yõ basde bala bɩ yam zĩnd sɩ n kõ hak yaa la yãmb kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam wã ne yiib zĩiga tɩ Wẽnnaam sã n wa na n paas zabda yɩta ne bogosem kɔ t'a looge tɩ y paam y menga bala rel yĩn teega menga t'a sã n wa ne kɩflmã menga maag n meng n be be ges n be be yalla tõnd tõeme n yãka n wa ne ned a to tɩ zɩm pa raag bɩ tõnd sã n bao n na n yãka zɩɩm n na n daage daa nin menga d pʋs n pa na n tõoga ye wakat kãngã bɩ yãmb lebg n zĩndi la yãmb kõ yã hake la yãmb kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kõ yãmb yiib zĩiga koglg yĩnga ne ãdem-biisã yõe koglg yĩnga ne ãdem-biisã yõe bad yãmb yem tɩ Imam Ahmad wakatẽ wã yaa Almamun maana sẽn na n maane n yõg bãngdba n pag prison rãmbã pʋgẽ la a pãba sẽn na n pãb b rãmba sãnda meng tũud b yõa sãnda zoe n bas zamaana n modgba ne b yet tɩ alqur'ana yaa bõn-naanega nanga tʋg n taa tɛke Imam Ahmad yẽ b zĩnga la a zak n bala minbar pa le roode khotba pa leb n maande karen-biis ka le karemde yẽ n zĩ woto n zĩ woto bala n get yella woto bala nanga wa n tʋg n taa alkadr la nina nebã sẽn yi wa yel Imam Ahmad yaa fo sũnna imam kãseng yella taa tɛk n mosã nanga taa tɛkẽ tõnd datame tɩ kõ sore d na n yi n teega nanamsa sẽn na n kɛɛba ki sẽn na n põsb bɩ põse imam ahli sunna wal jamaa Imam Ahmad lek b lame tɩ wãna la yetɩ addima zɩɩma lebe tɩ zĩnd ne ya. La y kos Wẽnnaame y haqe, la y kõb haq, la rãmb kõba b haqe wã. Sũnda ne kẽer ne la woto. Imam Ahmad pa sake n na n yi n seg bõe, n seg dĩinã taoor dãmbe la elem tɩ zĩnniya kos y Wẽnnaam yãmb haqe wã, la yãmb maan wãna, la yãmb kɩs bãmba b rɩlla wʋm-y la y tũ, la yãmb kos Wẽnnaam. Wẽnnaam tõe n yɛla fãa gill wa, tõe n vẽega beoogo tɩ yãmb wʋm tɩ bũmb n dɩka wa soy saam. Wẽnnaam pa welg yella tɩ yãmb leb n paam ned a to n le ledsa a zĩigi. Pa tũ ne sãangã, pa tũ ne zɩɩm wɩdgre, la yãmb sã n bao a yiisgo a wakati na ya yell dɛ, ya yelle yel n teega wa yaa toogo. Rẽ n ket tɩ taariisã wilgame tɩ sẽn sɩng hal lislaangã wakat n tɩ tãag rũndã zãma ka be sẽn yi n teeg woog neere tɩ yãk nengẽ sẽn yi wa fãa gill yaa sẽn pa yãk neng bal kɔa wat n ya bõe, ya kũna n bala. Bũmb baa fʋɩ pa toeeme de, bũmb baa fʋɩ pa toeeme de. Yẽ la sẽn zĩnd Algérie wa bade Algérie wa b yɩɩme n teeg la pa yãk neng ye. Balad million shahid, yaa neb sẽn na n dig million bɩ sẽn yegl la sẽn ki Algérie wa ne liine yʋʋr yĩng kɔa b ratame n na n maan wãna n digi t'a waag yɩta kɔa n maan wãna n bʋ sãadi yãka nengã pa yãk nengẽ. Hajjaj ibn Yusuf Sakafi wakatẽ wã neb n yi n teega wa sẽn yib n teega yaa pa yãk neng wa t'a kʋ Wẽnnaam nin-tɩdse, kʋ Wẽnnaam nin-tɩdse wa Said bin Jubair dãmba yaa Wẽnnaam nin-tɩdse t'a kʋba yãmba yẽnde. Rẽ n ket tɩ Hajjaj ibn Yusuf Sakafi, Hasan al-Basri yeelame t'a yaa kifra. Hasan al-Basri nengẽ Hajjaj ibn Yusuf Sakafi a yem t'a yaa kifra. Muhammad bin Sirin yẽ tɩ a yaa lislaama la yaa fasɩka. La Hasan al-Basri sã n da gome a yetdame Wẽnnaam na n pidsame Muhammad ibn Sirin saag nina sẽn saagde Hajjaj ibn Yusuf Sakafi zugẽ pa ne saagdame t'a yaa lislaam, yẽ saagdame t'a yaa lislaama, yẽ nengẽ yẽ a pa lislaam. Hajjaj ibn Yusuf Sakafi b sʋka Sheikh Abdulaziz ben Bas yãmba koɛɛga Hajjaj ibn Yusuf Sakafi zug yaa wãn wãnto t'a yetɩ d pa nonga d pa kisa ye, d pa nonga d pa kisa ye wasat aya pa de. Yãmb sã n leb taariisã pʋgẽ ges tʋʋm ninsã sẽn tʋme la a sẽn wɩdg zɩɩm la a sẽn maan wãna la a sẽn sãame yaa wʋsgo, yaa wʋsgo yãmb pa yẽnde. La Wẽnnaam ra boome tɩ nin-kãngã saba Hajjaj ibn Yusuf Sakafi ãdem-biig fãa gilli a wẽnem ne a wẽnem sẽn wa n tʋg n ta to-to fãa gilli wat n tʋg n mikame tɩ bũmb nina n tõe n be be tɩ Wẽnnaam me kõ yẽme tar b yeb tɩ Hajjaj ibn Yusuf Sakafi a ra rulsa Wẽnnaam ga pa rulsg bẽ hakɩɩka tɩ alqur'ana koe n be a zugẽ wã. A sã n seg neda a karemda ayɛr n sok fo yaa ayɛr ned sẽn karem woto wa ayɛra taoore bõe n be be, ayɛra poore bõe n be be tɩ neb maood n kongdẽ kɔa ne yaool n tõeme, yẽ yaool n tõeme. A wa n sega ned yaa yetɩ amman huwa qanitun ana al-layl aya kãngã taoode bõe n be be la neda yetɩ tamatta bi kufrika qalilan innaka min ashabi woto la leka Hajjaj ibn Yusuf Sakafi bayende Qur'an da lusem tɩ bɩ ya zugu la ya yelle wala ya yelle delle wãnda la ahli sunna wal jamaa na kẽndde hal sẽn sɩng n tɩ kõn tãag dũnda kɔ. Idan Sheikh Salih al-Fawzan kẽnga taoor yetɩ wãna walam yakhruju alayhi bisababi khata'in akhta'a fihi wa huwa duna al-kufr aw ma'siyatin waqa'a fiha wa hiya duna al-kufr فهذا مذهب أهل السنة والجماعة وهو الصلاة يملا بوسغو خلف الأمراء ننم سبوري من المسلمين سنجي الإسلام با والجهاد معهم لزب جهادي اللغم في سبيل الله ونم سوريين بل تابا جهادي وتامبو يا أن لا يغندي يا دين تور سبوا وهم مون جهادي ودون ويا دين تور سب يا الله يا الله انصاغندي الله يجرد. Bde dĩinã yaa yõgenega, a tara la yẽgre tɩ tõnd tikde rella wa. Wẽnnaam nabiyaamã sẽn da vʋɩ yaa yẽnda yõg n tãpa wa. Wa yãmb sẽn yã Badre, Badr yɩ wãn wãn tɩ Badre be tɩ beoogo la lislaambã na n seg Kuraish. Wẽnnaam nabiyaa sa sallam yalsa yʋnga gilli ha tɩ beoogã tʋg n vẽege. Sahabsã tʋɩ bõe n kõ wẽnnaam nabiyaamã? Al arish. Arish yaa bõe? Sẽko wa roog buud kɔa t'a be be. Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam beoogã sẽn vẽega, a zĩnda beene n kos Wẽnde, n kos Wẽnde. Wẽnnaam nabiyaa sallam sẽn wa n na n yɩ, b yãka tẽngã to neb nugu n na n maan wãna, n na n fãe kɩf-n-dãmbẽ wã la be tɩ shahat alwujuh, tɩ Wẽnnaam tɩ: wama ramaita id ramaita walakin Allaha rama. Nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam sẽn maan rɩ poore, a yeela sodaasã nedba a yen tãada rãmbe tɩ sã n ka maam n kõsode rãmb pa rãmbde, ned pa kẽngd taoode, ned pa lebd poore illa bi idn, sã n pa bãmb Wẽnnaam nabiyaamã n kõsode. D jihad yaa bũmb sẽn yõgelga, ya bũmb sẽn organise n bayende yella sẽn wa n tems n samsã la Wẽnnaam nabiyaa sa sallam yaool n na n kõb sore. Sora kũuna, a yeela b lame tɩ wãna: qumu ila jannatin arduha samawat wal ard, yik y kẽ aljanna, aljanna nina yalem sẽn yaa wa saaga la tẽn-gãngã. Tɩ sahabsã yaool n na n maan wãna? Yaool n na n kẽ zab-laasẽ. Nabiyaamã loogd poore Abi Bakr, yẽ loogd poore Omar, yẽ loogd poore Usman, yẽ loogd poore Ali ibn Abi Talib. Tã pa tõe n loe tɩ dĩinã taoor soab pa mi tĩidi la ren taoor soab be, taoor soaba bɩ lilaambã taoor soaba rũndã rũndã b sã n dat tɩ be tɩ a zaala la dĩinã taoor soaba yaa yẽnda n sagende tɩ dũni lislaambã fãa gill sak n tũ a bɛɛ yɛla pa yaa yaar woto n bale neb yik bala n bao zĩig bala n dɛlba tɩ yaa tʋʋma bala tara soay. Idan wa du'a'u lahum, la kos Wẽnnaam n kõba bisalah ne manegde wa tawfiq la segl sõngo. Hada mazhabu ahli sunnati wal jamaa. Ahli sunna wal jamaa na kẽnd la woto ren ket. Ahli sunna wal jamaa min dãmba arzũm fãa gilli khutba poore, b kotame n kõ zamaan taoor soaba, b kotame n kõ zamaana la b kos n kõ zamaan taoor soaba. Wẽnna sõng tẽngã rãmba, Wẽnna sõng b ne malgre, Wẽnna sõngba bɛɛba zugu. B kota woto bɩ pa kote yaa loɛɛga, yaa loɛɛga, ka politik de, yaa loɛɛga. Fo sã n wa tãdg rɩ-maandgo, fo lebga bɩd a soaba. Bala Imam al-Barbahari togsame tɩ wãna: إذا رأيت الرجل يدعو للسلطان فاعلم أنه صاحب سنة. وسان ويندا تكوتن كنت زمان تور صبا بانتيا سنة ندا. وإذا رأيت الرجل يدعو على السلطان فاعلم أنه صاحب بدعة. وسان ويدعو تكوتن كنت زمان تور صبا زغو ne sãnga la halkre a zugẽ bo bãng tɩ ya bɩd'a soaba, ya bɩd'a soaba. Yel bũmb sẽn welgd sũnna a ne bɩd'a ya fo sake dĩinã taoor dãmba fasma gomda sõma. Idan t'a yetɩ wãna: ma'a wulati lumuri, lagm ne dĩinã taoor rãmba. Faman khalafa fi shay'in, ned nina sẽn yõsga bũmb pʋgẽ, min zalika, sẽn yɩ tõnd sẽn goma tɩ looga, fa indahu naz'atun, bee nin-kãngã soaba sẽn yɩ wala takre foogre, min naz'ati ahli dalal, n yɩ sẽn yɩ wala menemdba na kẽndda pʋgẽ kɔ, menemdba ne kẽndda pʋgẽ la yɩ min naz'ati al-khawarij, yaa khawarija ne kẽndr n be ne kɔ, hawarija ne kẽndre n be ne a soaba. Bõ rel wãnda yaa bũmbu sẽn sõmbe tɩ d fãa naag taabã n fasmã sõma. Rẽ poorẽ mosã t'a kẽng taoor n yetɩ wãna: wal jihadu, la jihadi, ma'a kulli khalifatin, lagm ne taoor soab fãa gilli, taoor soab fãa gilli fo lagma n zab jihadi, yẽ yaa sũnda ne kẽndre. Ida amara bil jihad, t'a sã n sagl ne jihadi maanego, fa innahu yajibu aljihadu ma'a, zab jihadi n lagma wã yaa tɩlɛ. Fa hada huwa alwajib, yẽ wã la tɩlɛ. Asam wa ta'a, wombo la sakantum, والصلاة خلفهم لا بوس بوني، والجهاد معهم لا بزب جهادين لغمبا، وعدم الخروج عليهم لا ريب زغنيه بالقتال نزابدي كما تفعل الخوارج. وخوارج هم أنتو وي بدي خوارج بامبا وقت لا وقت فا بام أتاك دم بدا بام بيني ناما ودا ولا بام پوات نه هم لغاي يا زام سال بام تونو ولغدي هون كون زيني نوا يا بele bi yihidi wulgid ne ba ko. ينبغي فهذا مذهب أهل السنة والجماعة للسنة نكن اللوتو في ولاة الأمور ديننا نمسي وين عكس ما تقوله الخوارج يويا اللي بندي ني خوارج هي تدي والمعتزلة لمعتزلة و بام هي تربومين بل بام يتدم تبيين تي. قوله إمام البربهاري سا مقطع كان لكن مقطع أتو ياسا. إمام البربهاري لم توانكا ومن قال لنني نسني إلى ياسا المقادير كلها كرغ فاجلي كرغ فاجلي من الله يوين نعم عز وجل أنام يوغلن زكي خيرها أصنبا وشرها لا وين يضل من يشاء وين من هن ناس داتي ويهدي من يشاء لكن غنن ناس داتي فقد خرج يوصب من حقيق وأيمي من قول القدرية قدرية وقيق بوي قدرية ولا سن ولي تبوي قبغيبو قدرية المجبرة ني قدرية النفات أبيدغن يي بامبا فاجيل ييبا فا أي بوي أوله أدينم وآخره لا يولو وللي كانوا مقطع كان مياسا إدنا ما نتعليق زبو لليولو وتشرح وفقه. إمام البربهاري هي من قال المقادير كلها من الله ندوان اسم وايل كل جيل يي وين دامين أسمع لا وين فاي الله نين يي وين دامين ويا عقيدة يا لويغا بل باكين وين دام سولو ما بقى بومي وين دام سام بقى سولي كيفلم يا وين بي با يا ما جري يا وين كيفلم بي وين دام سولو ما بقى شاءه وين دام تلقى دامين قدرا قدرا كل بقى أزندي وين ما بقى لا شرعا لا بس ندي بقى بل قاعدة يلي متوانا ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن وين هن تلقى مي يتم أهم بتلقى ينينا بايتي يلي هاي وين نام بكرر وين يه كرر وين با وين نام كرر يه أمانة رتين يلمي تكين وين نام سول ما بقى بومني ناس هم بكونسول بل وين يلهم بيبي ولا وين لهم بيبي ودل تمر يل مثلا فإذا خرج من هذه الأمور كلها سانتون يل بامبا فاجل تنهن صدغي مقطع كان بقى يلا خيرها وشرها يضل من يشاء ويهدي من يشاء نيرسان ساكن وند جلي أبا من يمي من مذهب الروافد رافدة ومذهب بقى أي خوارج مذهب بقى أي معتزلة ومذهب بقى أي قدرية ومذهب بقى أي مرجئة ومذهب بقى إلى آخر تقاتك فاجل بدعوة فرق رب مفاجل أبا من يمي فهو من أهل السنة والجماعة. اللي بغى أهل السنة والجماعة. اللهم بامبا صاحب السنة أيا سنة سبا ما لم يؤادي أهل السنة تسام پمان بيم نسنة رمبا ويحاربهم لا زب نسنة رمبا بدي نرسان زب نسنة رمبا لا پمپنبا سنة زوغو اللي بغى بدي أصبا بسان يا سنة نرى لا بزاب نسنة فكارن دام ما فاجلي يا لبندي ني سنة كو يا هنان كتنبا سنة يك ني سنة ولا بغى بدي أصبا ولا فوق سنة ندي باتو سامبي سنة صافي لا فكارن دام ما فاجلي يا هنان واني يلي تنبا سامبا سنة يا هنان واني يلي تنبا سامبا سنة كادي بيه بي سنة بوين لا غور سنة رمبا نوا أي فوق بغى بدي أصبا يا بيه وين كان سوق بالك بادي بسنة دو بسنة دي. إذن. Bɩd wa sharha wã pʋgẽ mosã n kelga Sheikh Salih Fawzani yem tɩ wãna a yeelame tɩ kullu shay'in yahdusu, bũmb fãa gill sẽn yɩtde, fa huwa min qadarillah, yaa sẽn yi Wẽnnaam korlgã. Al-kufr, keflmã, wal-iman, la liimãnga, wal-masiya, la wẽn-kɩɩsga, wa-ta'a, la tũudmã, wal-faqr, la talemda, wal-ghina, la rakãaglmã, wal-marad, la bãasa, wa-siha, la laafɩ wa wa ghayru dhalik, la zẽ sẽn pa wãnda fãa gilli, kullu ma yajri fi lqawn, bũmb wa bũmb fãa gill sẽn zote vɩɩmã pʋga, dũni kãngã pʋga, fa innahu biqada'i llahi wa qadari, yaa ne Wẽnnaam bʋʋdo la Wẽnnaam korlgo, yaa ne Wẽnnaam bʋʋdo, yaa ne Wẽnnaam korlgo. La yakhruju shay, bũmb ka be sẽn na n yi an qada'i llah, yi Wẽnnaam bʋʋda wa qadarihi la korlgã ye. Hada madhabu ahli sunnati wal jamaa, ahli sunna wal jamaa na kẽnd la woto n pa bɩ khilafan tɩ wãnda yõsgdame lilqadariya, ne qadariya wa biqismayha, ne pʋɩɩda yiiba bala rũname tɩ qadariyatu annufat ne alama alqadariyatu almujabbira. Bãmba diga Wẽnnaam korlgã gill fasɩ yetɩ Wẽnnaam pa kor reel baa yen tã ye ãdem-biiga yaa neda tɩ yaa wala bõe, yaa wala saase sebg sẽn dɩka bala a sẽn wa n tʋg n lob n yaa zĩig nina a yik n pʋʋse pa yẽ n saoog menga, a yik n kõ neda pa yẽ tʋʋmde. Mujabbida wa bãmba ning kadariyatul mujabbida, bãmba tʋg n maaname tɩ yaa n tʋg n loog noore fi isbati e alqadar, korlogã tabnd zĩiga bãmba biibã fãa gilli min ahli albida, ya bid'a wa rãmba. Yudillu man yasha, Wẽnnaam menesda sẽn date, wala yudillu illa man irtakaba sabab dalala, la pa menesdme rella ne nina sẽn wa n tʋg n zomme menengã sababu. Fallahu yudillu, Wẽnnaam menesda lame. Qala taala, Wẽnnaam yeelame yaa falamma zaagu azaga Allahu qulubahum, falamma zaagu, wakat la nina b sẽn bʋdge, azaga Allahu qulubahum, la Wẽnnaam me sẽn bʋdg neb sũyã. Pa yãmb n zob menengã sor bɩ tɩ Wẽnnaam mense wa. Idan walam yati fi lquran, pa wa alqur'ana pʋgẽ me yaasa ihlakun, halkre, aw idlalun, wala menesgo, aw adabun, wala sɩbgde, illa wa yadhkuru sababu, rellame tɩ Wẽnnaam pʋde a sababa kɔ. Halkr sẽn halk fãa togsda sabab, sɩbgd sẽn sɩbge sababa togsda, menesgo sẽn mense sababa togsdame min qibali l ab, sẽn yi yamma meng wɛɛngẽ, wa anna Allaha qaddarahu alayh, la yaa Wẽnnaam n korra a zugu bisababi, ne sababu, min al ab, sẽn yi yamma wɛɛngẽ. Walidhalika naqul, wa n kɩt tɩ tõnd yetd mosã yudillu man yasha, Wẽnnaam menesda ne nina sẽn date bi adlihi, na a tẽeg tedga, yuqimu l adla, a tẽegda bõe, tẽeg tedga, ala ahli dalal, menemdba zugu, wala yaj'aluhum misla ahli lhuda, a pa maanneba tɩ b wõlge kãnegdba zãma ye. Qala taala, Wẽnnaam yeelame yaa afanaj'alu lmuslimina, yalla d na maan lislaamba kalmujrimin, wala nin-wẽnsa. Ma lakum kayfa tahkumun, yaa wãn wãn tol yãmb bood yel-kãnga yel. Wẽnnaam sũnna a pa maan tɩ kãnegdba zeme ne neb ninsã sẽn yaa bõe, sẽn yaa menemdbe ayɛ del wa yahdi, la leb n kãnegd n yaasa man yasha, ne nina sẽn date, bifadlihi, ne a yɩllmã subhanahu wa ta'ala. Wẽnnaam naam yɩɩlgemde, Wẽnnaam naam zẽk yã rel makta kãngã me saame Imam Albarbahari kẽngã taoore makta 173. قال المؤلف رحمه الله، غفا صبي لمي وين يا فلا يولسا، وبدعة، لبدعة ظهرت سنفين لغي هي كفر بالله العظيم، تيا مي ايا كفلم نويندي، ايا كفلم نويندي انا مسسغي. ومن قال بها، نيد ونير سن وان ني، فهو كافر، أصبيا كفر بالله نويندي، لا شك فيه، سik men ka be ya kifl ma pɔgẽ ya bõe bɩd ala rella, ya bõe bɩd ala rella. Bɩd'a n be be ned sã n yeel rella a kifl ma lebga fẽelga bɩd'a kãng lebgo la yetɩ man yuminu. Yaa ned nina sẽn kõ sɩda birrajaa ne lebgre. Rajaa yaa bõe? Yaa loɛɛga la bee Allam nengẽ a shia rafida wa b loɛɛga pʋgẽ yu'minuna birrajaa, b kõta sɩda ne arrajaa, lebgde tɩ loɛɛ kãngã maana koɛɛ-koɛɛga. Rafida wa loɛɛg pʋga bãmba loeeme tɩ bãmb limamsa al a'imma al itna ashariya, limama 12 min al bait n yi nabiyama zak rãmba, bãmba kũumã poore b na n lebg n waame zaman yaoolem, b na n lebg n waame zaman yaoolem la b watame n na n tẽeg tedga, b watame n na n wa maan wãna, n na n wa maan intiqam, maan n dole bade wilgame tɩ b sã n wa b na n kẽnga Madina n tʋg n yiisdmã Aisha la b yiis Abi Bakr Siddik la b yiis Umar bn Khatab n kaba Aisha nengẽ wã. B na n pãba lame yʋʋb pãbde kaas rãmb la b na n pãba yẽ wala aqidatu rajaa. Yẽ wa bee bõe rafida wa nengẽ koɛɛ-koɛɛg bala aqidatu arrajia rafida wa nengẽ qaimatun maqam asaa a yasa dũni wã yikr zĩige reke tɩ aya rãmb nins ne hadisdm ninsã fãa gill sẽn wa n gom dũni wã yikdi bãmba nengẽ arrajaa ya bãmba limam sã sẽn na n lebg n wa zaman yaoolem n pa yede bõ rẽ loɛɛ kãngã lislaam sã n loe yã wã a kɩflmã sika be be, a kɩflmã sika be be pipi, a pa kõsd ne yaoolem daare, a pa kõsda ne yaoolem daare. Rel tɩ moodã kẽng taoore tɩ wãna man yu'minu birraj'ati wa yaqulu la yetd ya Ali bin Abi Talib, t'a Ali bin Abi Talib ya hayyun, a ket n vɩɩme. Shɩ-a wã pʋgẽ neb n ket n be b sok n loe tɩ Ali bin Abi Talib nan pa ki, a be ya t'a be saasẽ wã sa wat n wa la be tɩ b tũuda wa sayarji. Ali bin Abi Talib na wa lebgame qabla yawm alqiyama taw ne dũni wã yikre wa Muhammad bin Ali wa Ja'far bin Muhammad wa Musa bin Ja'far, bãmba fãa yaa limam bɛd-bɛd sẽn yaa shɩa wa limamse, bãmba fãa na n lebg n waame b kũumã poore, b na n wa yeme wakat bo zaman sẽn wat n kolg yikde la b na n wa wa yatakallamuna fi limama la b leb n gomde limamda pʋgẽ wa annahum ya'lamuna al-ghayb. Bãmba limamsa al-itna ashariya, limama 12 fãa b mi sẽn solg b likda lawhal mahfuza pʋga n get Wẽnnaam sẽn maan wãna, Wẽnnaam sẽn kodr yɛla fãa gil b miime b sɩdgde ne yel-soaal ne wa minim yaa tɩle la tʋm-tʋʋmba sɩdgde ne yel-soaal ne wa minim pa tɩle ye d na n kõ vẽenem rella fãa. Fahdaruhum mora yetɩ maan gũusg ne nin-bãmba rãmba yaa fa innahum kufarun, tɩ ya kefn-dãmbã billahi ne Wẽnde al-azim a na n mi zɩsgo. Wa man qala bi hada alqawl, ned nina sẽn yeela a koe-kãngã, ned nina sẽn yeela a koe-kãngã arrajaa wa way a soaba lebga bõe? A soaba lebga kefra. Fo delle ta'liq la d na n maane yaa yaool n wa kẽ sharha wa sã n mik tɩ wakata na n sekame. Bid'atu rajaa, rajaa wa bid'a wa d wilgame tɩ rajaa wa a maana koɛɛ-koɛɛga limam sã na n lebg n wa zaman yaoolem limam bʋse shia wa limamse rafida wa limamse b na n lebg n waame zaman yaoolem b kũumã loogr poore la b na n yik n wa Wẽnnaam vʋʋg b lame tɩ b wa yẽ la bõe arrajaa min ahbasi bida, bid'a rãmba fãa gill sẽn tʋg n yɩɩd yooko la bid'a kãngã wã la bid'a kãngã la loɛɛ kãngã arrafida n yaa rafida wa loɛɛga bal hiya kufrun billah pa tɩ koto meng ye loɛɛ kãngã wa yaa ada yaa kɩflem ne Wẽnde. Wa man qala biha, ned nina sẽn yeela a wãnda fa huwa kafirun billah, a soaba yaa kɩfre ne Wẽnde la shakka fi, sik me n ka be. Woto la Imam Barbahari sẽn wilga la man yu'minu birraj'a, ned nina sẽn kõ sɩda ne lebgda wa yaqulu la yetne Ali bin Abi Talib hay, t'a Ali bin Abi Talib kɩt n vɩɩme. A bee yɛ fi sahab, a bee sa-watẽ wa sayarji, la a na n lebg n wa yeme qabla yawm alqiyama, tao ne dũni wã yikde loɩs kãensã yaa kiflem. Wa Muhammad bin Ali, yẽ me na n lebg n waame. Wa Jafar bin Muhammad, yẽ me na n lebg n waame. Wa Musa bin Jafar, yẽ me na n lebg n waame. Mora yeel yaa fa yazumu rawafid, rafida wa tẽedame zɩd n tẽebo, zɩd n tẽebo ne bõe anna qaimu ahli lbeit, tɩ ahli lbeita yasdba n yaa bãmba limamsã, bãmb limamsã yuqimu 500 min Quraishin, b na n wa yikame neb kobs nu sẽn yi Quraish nebã pʋga, yani yab'asuhum llah, Wẽnnaam n na n yik ba b kũumã poore neb wãna neb kobs nu b fãa yɩl yaa Quraish neba, fayaktuluhum, tɩ limamsã kʋba, limamsã kʋba ba de pa tẽ tɩdg rãmb wa b raaba yaa Allah, yaa sahab sao, raaba yaa sahab sao, summa 500, yẽ poorẽ tɩ b lebg n vʋʋg neb kobs nu tɩ b kʋba, yẽ poorẽ tɩ b le vʋʋg neb kobs nu tɩ b kʋba, yẽ poorẽ tɩ b vʋʋg neb kobs nu tɩ b kʋba, ila salasati alafin, tɩ neb tusa tãabo la b na n maan wãna la b na n kʋ. Haulai kulluhum, bãmba fãa gilla khulafa, yaa ledsdba wa umara la dĩn tao dãmba, wa kulluhum min Quraish, b fãa gilla Quraish, neb tusa tãabã fãa gilla Quraish neba, yaa na namse sẽn wa n de zĩigã naam limam sã n na wa maan wãna na wa kʋ bãmba fãa gilli, yadribu anaqahum, b na n kɛa b yũbli wa yuslab Ababakr, la b kaa Abi Bakr Siddiq pika, wa Umar, Umar be b na n kaa yẽ me pika. Yabasullah, Wẽnnaam na n vʋʋgame yaa Ababakr wa Umar, Abi Bakr ne a Umar, fa yaslubuhum almahdi, tɩ Imam almahdi kab pika. Mahdi bʋgo shia wa mahdi yo bala b tara Imam Muhammad ibn Hasan al Askari sẽn be a bokẽ wã, bala sã ne rũnnã bɩ wo sẽn vẽ fãa limamsã kẽngda boka noor n tɩ yals tɩ wĩnniga zẽk tɩ b yaool n sãyẽg taaba n kolled bõe n kolled limama kɔa almahdi. Yẽ na n wa yi n tẽeg tedga mosã, yẽ na n wa yi tɩ b yãaga tɩ b tog n maan intiqab. Fa hadihi alaqida habisa, loe kãngã woto sẽn yaa yooka, yaa loe kãngã woto wa yaa yooko, wala shakka, sika be annaha kufr, t'a yaa kiflem, wa takdibun, la yagsgo li kitabillah, ne Wẽnnaam gafa, wa takfirun, la kiflgo li ashabi Muhammad, ne Wẽnnaam nabiyaamã sahabse, alladhina dhakkahum, sahabs ninsã Wẽnnaam nabiyaamã sẽn yelgba tɩ alqur'ana yɩlgba, tɩ Wẽnnaam nabiyaamã sũnna yɩlgba, wa kadhalika, woto me yaasa min aqaidihim, sẽn yɩ rafida wa loeesã pʋgẽ yaasa anna haulai al-a'imma, b yeelame tɩ limamã bãmba woto tõnd sẽn sõdg b sãnda kaane bad yaa b sãnda la b sẽn yãk n pʋd ka wa kɔ pa b fãa ye, b sẽn pʋd ka wa yaa bõe, yaa neb saade Ali bin Abi Talibe n paase Muhammad bin Ali, paase Jafar bin Muhammad, paas Musa bin Jafar, yaa bilf la b sẽn yãk n pʋd yaa limaas bãmba. B yeelame tɩ wãna ya'lamuna alghaiba, tɩ b mi sẽn solg, b mi sẽn solg, wa yaquluna, la b leb n yetɩ n yaasa yajibu tasdiquhum, kõsd neb n be leb n yaa tɩlɛ yel-soa ne wa milimã pʋgã fi ilm alghaib, yel-soa ne wa milim pʋgã, wala yajibu tasdiqu rasul, la pa tɩlɛ tɩ b sɩdge Wẽnnaam tʋʋm-tʋʋmã fi ilm alghaib, yel-soa ne wa pʋgẽ ye a sã n gom dũni wã naaneg yelle, saagã naaneg yelle, tẽn-gãngã naaneg yelle, aljanna yelle, bugmã yelle, ay pa tɩlɛ tɩ b sɩdga ye, pa tɩlɛ tɩ b sɩdga yel bãmba pʋgẽ ye, la yaa tɩlɛ tɩ b sɩdg limama, yaa tɩlɛ tɩ b sɩdg limama. Wa rẽ kɩt tɩ y sã n tẽda rab yopoe ne kãdengã d wilgame tɩ sɩ a wã pʋga be pʋgẽ zãnaadɩka kɩf-n-dãmb meng fasɩ gomda yembre pa tar gõtemo, yaa kɩf-n-dãmb bala, wala bad yaa dĩinã meng la b rat n tʋk n kibinda gilli. Idan la y wãna wala يجب تصديق الرسول في علم ماذا؟ في علم الغيب. وتم ياسا الرافدة، رافدة ودواء غبون ياسا أبلي ويلغم يا تي وين يوم تلو مثلا أنا ني ساكو. Wẽnnaam na niisa koom mada arbaina yauman, sẽn ta rasem 40, sẽn ta rasem wãna, rasem 40, min akhir jumada al ula, jumada al ula wa baasgo kiu nin tʋ n bɩ a soab pʋgẽ woto, jumada al ula wa baasgo ila al ashirat, ila al ashir nan tog n tãag rasem piiga min rajabin, n yɩ rajaba kiugu, jamada al ula, jamada sani, rajab ya wa kisa wãna tãab bal koɛ-koɛ kɔa wala yɩɩbu saaga sẽn na n ning wã bala rasem 40. Tayib, yẽ poorẽ tɩ bõe maan mosã la b yetɩ fayanbitu annas, tɩ nebã maan wãna, tɩ nebã buli, nebã na n bulame, b yaadẽ wã maan wãna, wa yakhruju lmuminun, tɩ mumin dãmbã yi, wa yazhabuna n kẽne fi nusrati lmahdi, na n tɩ sõng mahdi wa, mahdi bʋgo bãmb mahdi wa, na n tɩ sõng mahdi, wa ta'ti almalaika, malegs me n na n wa, wa yakunu ma almahdi, na n lagma mahdi wa yaa hamsata alafin min almalaika, malegs wãna, malegs 500, hamsata alafin min almalaika, malegs 500 na n lagm mahdi wa, jibrilun an yaminihi, malaka jibril be a nuuri tɩ wa israfil an yasarihi, israfil be a nu goabg wa wa ma'ahu, tɩ lagma suleiman, annabi suleiman, wa sab'una, la ne 60 min qaumi musa, hiya annabi musa zama wa pʋgẽ, wa ya'ti ma'ahu, la watame li lagma suleiman, annabi suleiman tɩ n tʋgs tɩ loogã, wa ya'ti ma'ahu, la leb n wa n lagma yaasa al-miqdad min al-aswad, miqdad al-aswad yẽ me watame, wa fulan wa fulan wa fulan, sõdg n tees zãma nins sẽn na n wa maan wãna, bãmba fãa yaa mahdi wa yãagdba, na yãagdb tɩ maan bõe, mahdi wa yãagdb la bãmba kɔa aha, la b wa yakununa wuzara, b na n yɩ minisa, wa ansaran lahu, la sõngdba ne mahdi wa, t'a tog n maan wãna, t'a tog n yẽgse sahab sab yaadẽ, wa yantakim minhum, maan n dole b zugu n maag rafida w fãa yil sũure pip-pip sẽn na n dang n yõka soaba yaa abi bakade la a omar, yẽ b na n kabla pika ba yaa wẽgdba n wẽega alla bãmb n dee khalifem da wa, bãmba nengẽ yaa ali bin abi talib n de sõmb wa, tɩ bãmb wa maan wãna, tɩ bãmb wa deege kadalika aisha, tɩ b yis yẽ me n pãbe bala bale bãmba nengẽ ila yawmina hada, tɩ n tãag dũnda yibe wa irnãndmã na beda zutu, aisha ket n yaa fasik pɔka b nengẽ la b ne qur'ana yɩlgda wãnda fãa gilli moda wĩn hadihi akadib, wãnda fãa yaa pʋyagb kufriya, sẽn yaa kɩflem goam meng kae khurafatun, a fãa gill yaa bõe, yaa pʋyagb wã n pid rafida wa gaf rãmb pʋgã, woto me la b karemda poorẽ dãmba, woto la bubdb koama n pa ne bo delle yet fãa naag taab n bãnge rafida wa n boond b rãmb tɩ shia wa, bãmba loeesa a loe yɛla sẽn yaa danger wʋsgo ne lislaam rɩk ned fãa kos Wẽnnaam gũudo, tɩ Wẽnnaam gũfu n yi loees bãmba, la gũs koamba n yi loees bãmba, la fo me naag ne gũusgo bala dũnda dũnda wã, bãmb me sɩnga yẽlgde, bãmb me sɩnga yẽlgde b vũnemdame n kẽed zãma wã bilf bilf kɔ n pa ya bɩ yaa wa ahmadiya wa, ahmadiya b moond b lame tɩ alqadianiyun n yẽgda la woto, yãmb pa yẽ dũnda dũnda bãmb me sẽn n maan wãna n nukd bɩ wala bãmb me nukdame, bala masmã wã yãmb sã n gese b log to yiya maanda wãna tõnd sõngda sõma wa, yaa Allah m me n kẽedbe, yaa dĩinã rãmb n kẽedbe wʋsg n yeele, dĩinã rãmb n kẽedbe wʋsg n yeele, sõm gãan ka wa yẽla sẽn ka be togsga la y fãa neeme wa, bala la b leb n me miisd la b maan wãna, la b wã neb gas rãmbã n ning be n kẽed b beoog fãa miime tɩ gʋlsa ne la saadende tõe n kẽeme sã pʋʋsg sã n data tõe n kẽeme n pʋʋse la f rɩk gafa n kara yaa daawa wa, aya yaa daawa, bãmba pa tugundi rʋk koom zaalem, b sã n wa tugund n fãa yaa bũmb n be be, wala pa zaalem pa neb sẽn pʋgd saala teede, wala sã n wa pʋgd fãa yaa sẽn põog bala ya bũmb n be be tɩ bãmb me rata ba tɩ nebã sã n pa mi ala bem tɩ ay tɩ pagã yaa sõma, b tara tʋmd n taar sẽn yaa sõma. B tara yam leoog ne neba n ya woto wa, tʋʋmda yaa woto wa. Ned rat ned n na n soog la rat n na n naag ne pãng-pãnga, pa naag ne pãng wa, yaa belgd bala wa, yaa belgd wa, ba dĩn zẽmsa yaa sɩnga yaa belgda wa, ya b fãa sẽn pẽgda ba yaa belgda wa. B sã n tog n keng maad zug meng tɩ ma sɛɛmã sã n bãnga, b zabdame wa, zabdame yetɩ belem ne baa tɩ yãmb dat na n maan zabre, pa zabr wa, la b kõt b gas rãmba n reega karem yã yaa da'awa wa. Yãmb sẽn maan ne da'awa wa to-to wa, bãmb me maanda da'awa wa, bãmb me maanda da'awa. Yetɩ yãmb me rat n me log to yidame, yãmb dat n na n me log to yidame maan wãna. Yãmb yetɩ nebã fãa wa tɩpla, bãmb me nebã sã n wa yaa da'awa le me maan wa, yaa da'awa tɩ yãmb me profitde n boone n togd yɛy ne n togd Wẽnnaam nengẽ. Yẽ dũni wã yaa woto, yaa sɩra, yaa maood, bala yaa maoode. Ned fãa me tara a bũmb-baoodga, ned fãa me tara a tolsem n maan wãna n me baood n kɔ n pa yẽnde del. Wẽnnaam ned fãa yelle segl sõngo mo relle koay-koɛɛg bala rafida wa loeesa yella yɩɩda woto, b yella yɩɩda woto. B tara yɛl sãnda menga, b sã n togse yam meng pa deegde la fo menga maanda kaif wãn wãn to la neb be be n kõs ne yel bãmba tɩ be b bõe tɩ be b gaf rãmbã pʋgã, be b gaf rãmbã pʋgã tɩ b karemdẽ, b kõosdme ne n pa ne bo yelle. Mora wilga sharha wã pʋgẽ bala koay-koɛɛga rẽ, Sheikh Salih al-Fawzan a yeelame yaa qawlu man yu'minu birraja'a, ne nina sẽn kõsɩda ne raja'a wa, hada inda shi'a, wãnda yaa shi'a wa nengẽ. Fahum shi'a wa yaa yaquluna, b yetɩdame yaa inna al amwata, tɩ kiidbã yaa min al a'imma, sẽn yɩ limaamsã yaa min ahli l bayt, n yɩ ahli l bayta yaa yarji'una, b na n lebgame yaa fi akhiri zaman, zaman yaoolo. Yẽ la raja'a wa maana koay-koɛɛg, b na n lebg n wa zaman yaoolo, wa yaqumuna, n yik n yalse bil adli, ne tẽeg tɩrga, wa yukhrijuna, la b yiisi Omar, Omare wa Ababakar, la Abi Bakar wa sahaba, la sahabsa, min quburihim, n yib yaadẽ wã, wa yuhriqunahum, n yõogba, n yõogba. Aqida wala woto. Qawlu yaool n kẽng taoor n yeel mosã wa man qala biha, ned nina sẽn yeela a loɛɛ kãngã woto wa yaa fa huwa kafirun billah, a yaa kɩf n ne Wẽnde, la shakka fi, sika be yel kãngã pʋgẽ ye. Alladhi yaqulu, ned nina sẽn yetɩde birraj'a, ne lebgda, ala hada nah, ne kẽng kãngã zug tõnd sẽn tog tɩ looga, la shakka annahu kafirun, sika be t'a soaba yaa kɩfre. Gomda koay-koay yaa woto. Qawlu Imam Barbahari kẽng taoor n yeele wa yaqulu, la leb n yetɩd n yaasa Ali bin Abi Talib, t'a Ali bin Abi Talib yaa hayyun, t'a ket n vɩɩme. Ali bin Abi Talib t'a ket n vɩɩme. Algulatu minhum, shia wa maan tɩ loog noor dãmba b pʋgẽ yetɩda woto. Minhum man yaqul, be pʋgẽ sẽn yetɩde Aliyun, t'a Aliya lam yamut, a pa ki, wa huwa fi sahabi, t'a bee sawatẽ wa yabudunahu, tɩ b tũuda. Qawlu yaool n kẽng taoor n yeel yaasa wa Muhammad bin Ali, la Muhammad bin Ali bin al-Husayn al-Bakir, yẽ me naaga limaamsã pʋga, yẽ me ket n vɩɩm, wa Jafar bin Muhammad bin Ali bin al-Husayn, wa huwa Jafar al-Sadiq, yẽ la b sẽn boond tɩ Jafar al-Sadiq, yẽ me ket n be belame n vʋya, wa Musa bin Jafar, la Musa bin Jafar sẽn boonda soaba tɩ al-Qadim ibn Jafar al-Sadiq, Jafar al-Sadiq biiga. Walidhalika arrafida, woto yĩnga rafida wa yusammuna anfusahum, b boonda b mensa tɩ almusawiya, almusawiya tõkde ne Musa bin Jafar al-Qadim n pa yẽnde. Walmusawi nisbatun ila Musa al-Qadim, b tõkda b mensa ne limam kãngã wa Musa al-Qadim. Qawlu yaool n kẽng taoor n yetɩ wãna wa yatakallamuna fi limama, b leb n gomdame yaasa limamda pʋgẽ, wa annahum ya'lamuna al-ghayb, tɩ bãmb mi sẽn solge, ya'taqiduna, b loeeme fi a'immatihim, b limamsã pʋgẽ, annahum ya'lamuna al-ghayb, tɩ bãmba limamsã mi sẽn solge. Bãmb mi sẽn be lawhul mahfuza pʋgẽ menga, bũmb pa solg bãmba fãa yaa vẽelga, wa annahum yashra'una. Ma wa annahum yashra'una ma yasha'un, b leb n tara sor me n galg bũmb neb sẽn date, n gãlg bũmb neb sẽn date sãri wã pʋga. Wa yansahuna ma yasha'un, b tara sor me n yẽes bũmb neb sẽn date, n yẽese bũmb neb sẽn date yayne sãri wã pʋgã min ashar tɩ yɩ sãri wã, lianna Allaha fawadahum bihada, Wẽnnaam n fãoog bãmba tʋʋm kãnga, Wẽnd meng n fãoog bãmba tʋʋm kãnga. Yaa tʋʋmde Wẽnd sẽn kõ bãmba della kɔ, bãmb tõe n galga sãri, bãmb tõe n yẽesa sãri. Allam la bãmba sɩ a wa limaam bɛd-bɛda wã. Wa annahum leb n yaa woto bãmba yaasa ay al a'imma limamsa ya'lamuna al-ghaib, b mi sẽn solge. Wa hal ahadun ya'lamu al-ghaib, la hal yalla ned n be be mi sẽn solg la illa Allah, tɩ sã n pa Wẽnde ka be. Ned sã n yee t'a mi sẽn solga, soaba lebga kɩfra. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ard al-ghaiba illa Allah, ya Wẽnde yentã yẽ mi sẽn solga wa n kɩ tɩ bagbgda yaa kɩfra. Bala bagbgd yem t'a mi sẽn wat rũndã, mi sẽn wat beoogo, mi sẽn wat yʋʋmde n bãende. Qawlu yaool n kẽng taoor n yeele fahdharuhum, maan gũusg nin-bãmba rãmbã zugu, fa innahum kufarun, tɩ yaa kɩf-n-dãmbã billahi al-azim, ne Wẽnde a naam yɩ zɩsgo. Man idda'a ilma al-ghaibi, ned wa ned sẽn wa n booda a meng zugu yel saoonde miilem, aw adna ahadan kad bɩ neda ya'lamu al-ghaiba mi sẽn solge illa man allamahu Allah, sãn pa ned nina Wẽnnaam sẽn wilga min rusulihi n yɩ a tʋʋm-tʋʋmbã pʋga, fa huwa kafirun, a soab lebga kɩfra, a soab lebga bõe? Kɩfra. Rẽ n ket tɩ bag-bogda Wẽnnaam dĩinã pʋga a pa lislaame. Rẽ n ket t'a poorẽ pʋʋsg me pa malg ye, sã n pʋʋsa poorẽ pʋʋsg ka be nes ye, pʋʋsg pa malg a mengẽ, pa malg fo mengẽ. Naam, yẽ yaa woto yaool yeel mosã. Qala taala alimul ghaib, Wẽnd la yel soaande wa fãa gill milim soaba, fala yuzhir, a pa vẽelgde ala ghaibihi, a yel soaande wa zugu ahadan, ned baa yen tã, illa man irtada, sã n pa ned nina sẽn yare min rasulin, sẽn yɩ tʋʋm-tʋʋma wakat sãnda b tõe n wilga la yel soaande wa sãnda wa Wẽnnaam nabiyaa sa sallam sẽn kõ kibay ne yel soaande sãnda. Badre d wilgame tɩ Badre tao tɩ zabã sɩnge, Wẽnnaam nabiyaa sa sallam kẽesa b laagã pʋga n wilg t'a Abu Jahal na n loɩka, Utba bin Rabi'a kũum sẽn yaaka, Shayba bin Rabi'a yẽ na n loɩka, Walid bin Utba yẽ na n loɩka, Umayya bin Half yẽ na n loɩka. Zabra sẽn wa n sa tɩ b kẽ zab laag n wa, b mikame tɩ Wẽnnaam nabiyaamã sẽn pʋd b rãmbã fãa ned baa yen t'a pa gãng nug sẽbre n yɩɩd Wẽnnaam nabiyaamã sẽn yãk zĩig nina wa. Yẽ wã yaa yel-soaande la yaa Wẽnd wilga, a yaa tʋʋm-tʋʋma la fo pa tʋʋm-tʋʋma, fo pa nabiyaamã kẽ tol piiroo pʋgẽ n be be tɩ fo mi sẽn wat rũndã, fo mi sẽn wat beoogo, fo mi sẽn wat ra yɩta, fo meng yel sãam roogã pʋgẽ, fo pa tõe n malge, fo mengã yel sãamame wa tɩ fo zĩ bũmb sẽn tõe n wa pig fo meng n yõk be, fo mi sẽn solg tɩ b wa pig n yõke min tɩ yẽdame n yõk wa t'a zĩ n bal n wẽed n bal fo maana wãn n pa yẽ, fo maana wãn n pa yẽ, pa tar yõod wa, pa tar yõode, yaa belgd bal kɔ, bala yaa belgd zĩig-dãmbã pa mi sẽn solg ye, tɩ nebã pa mi sẽn solg ye, ned baa yen t'a pa mi sãn pa yẽ bala, bala yẽ yetɩ mi, yẽ yetɩ mi. Idan hada khasun birrusul, wãnda welga ne tʋʋm-tʋʋmbã bala liajli maslahati al umma, tɩ yaa malgd raab yĩnga ne sãmã wã wa da'wati la da'wa ila Allah, tɩ Wẽnde walyakuna mu'jiza, bõe ning t'a leb n yeel solma lahum ne tʋʋm-tʋʋmbã kɔa. Wa nabiyaamã sẽn togs yel ninsã tɩ yɩ wa yaa pa mu'jiza ne Wẽnnaam nabiyaam la mu'jiza. Nabiyaa sa sallam kõ kiba tɩ zãma wã na n weelem ba pa kõ kibare, a kõ kibare weelem bɩ pa weele weelem yaa was n wilga gom-bãmbã pa yetɩ pa zagmd zugu tɩ bal n yeel wa aye ned pa yetɩ tɩ beoogo saaga na n niime n ket yaa lislaame ayay. Fo sã n yetɩ Wẽnnaam sã n sake beoogo d tẽeda sako a yẽ fo dɩka yella n bas ne Wẽnnaam yẽ mi sakoomã me yaa yẽ so bala. Ned pa mi sẽn wat be woto sã n pa Wẽnnaam. Idan ama gayr rusul, la ãmba zĩ sẽn pa tõnd tʋʋmba yaa fala ahad yutli'uhu llah, ned ka be Wẽnnaam sẽn la n legs n wilga ala shay'in, bũmbu zugu, min alghaybi, sẽn yɩ yel-soaal ne wa aye. Wama kana allahu liyutli'akum ala alghayb walakin yajtabi min rusulihi man yasha. Yãmb pa yẽnde. Idan relle makta kãngã saame tɩ yaa ka la na n yalse d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam le gũud n taase arzũmã sẽn wate rɩkda makta 193. Relle d kota Wẽnnaam, Wẽnna gũud n leb n taase. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga pa soetaan me kele n wilɛ bãmba tɩ b ka sak n na n yi pʋʋsgã pʋgẽ ye, b kell n continue ne pʋʋsgã bala n tɩ sa la b menga yaool n miime tɩ b koom kao. Bala yẽ poorẽ mosã, pʋʋsgã poorẽ la b yik n maan wãna tɩg n yõ koom, bala na wa pʋʋse sokd yẽnda bood mosã sik le sãmbã sẽn ka be be a paama zũ-nuube, wala a paama zũ-nuuba zãma wã pʋʋsgã yẽ, zãma wã pʋʋsg malgame, wala zãma wã pʋʋsg malgame, yaa yẽnda pʋʋsgã n da sãam la Wẽnnaam sẽn sõng tẽeme kẽng tɩ yõg koom n lebg n wãna n maan wãna n lebg n pʋʋsa. A tara zũ-nuub ne yaa sẽn yõsg dãmb saglda, bala sagl la kõom wilgame. Fo sã n be pʋʋsgã pʋgẽ tɩ f koom sã n kao, fo sõm n maana wãna, fo sõm n ledsame, wala sõm n ledsame poorẽ dãmbã. Fo me sẽn paama soab bala, f takdame n loos taoora la fo tũ rig no-bɩlem wã bala n teesd koomã yõkr zĩiga, sãri wã sẽn gãnega yaa woto kɔa. Bala yel bãmba ne a taaba, sãri wã sẽn wilga yaa sẽn yɩ hal nabiyaamã wakatẽ tɩ be gafa rãmbã pʋgẽ sẽn na n kõ tõnd me yiib zĩig kɔa, bala n na n kõ tõndo yiib zĩiga. D pa yãnde tɩ fo yi pʋʋsgã pʋgẽ kɔa tɩ f koom kaoome, pa yãnde wa la yaa bõe kɩ tɩ yẽ tãdge yaa yãnda zoees yĩng wa, yãnda yĩnga n kɩta kell n continue n tʋg n baas pʋʋsga la a menga bĩime tɩ yẽ menga koomã kao n pa ye bɩ rel yẽ malg pʋʋsga yaa tɩle bad yaa baada pa malg pʋʋsga, yaa zãma wã yẽ pʋʋsga, yẽ zãma pʋʋsg malgame, ya yẽ pʋʋsg n sãam. Wala la zũnuubã paangã yẽ ya bũmbu t'a paama zũnuubã, bad yaa sõm n da leds n lame ned yẽ poorẽ wã bala t'a leds n continue ne pʋʋsgã kɔ. Rẽ kɩ tɩ b ratame tɩ taoor safa bɩ yaa karemdba n yas taoor safa kɔ tɩ yell sã n wa na n zĩnd pʋʋsgã pʋgẽ bɩ b sẽn taka soab fãa gill ba tõe n welga yella wa, wala tõe n malga yella n malg pʋʋsga ba tɩ wa mikame tɩ kable bɩ ba'de n be pʋʋsgã pʋga, a miime a sẽn na n tɩ pʋʋsgã tɩ malg la b sã n tay foome tɩ fo yaa sẽn tarra la limama tõe n wa tayda ne tɩ yẽ me tarra poorẽ mosã tɩ la b takra tusi yẽ pa zems wa rel taoor safa woto wa yaa bon yẽ zĩig n be be n welge yãmb me tõe n bas weede tɩ yaa karemdbã zĩiga tɩ bãmb yas beene kɔ. Wẽnnaam sõngr loogr poore, bala taoor safa yẽ tara yɩllem wʋsgo tɩ neb sãn da tar yão beedo ne yɩllmã la yel-sõm nin sẽn be be wa la sã n wa gaamda a nina ad pa nana dɛ, bala sã n wa gaamda ad masã la d na n bãng mosã fo yẽ yalsga biisi wẽnna maand d fãa segl sõngo rel lekr sẽn be be yaa woto. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.